hello everyone life okrina jeng je kono decision serongno nanani sekang actually onek bar wansogoi babioi or decision serongno jeng nanani nangota because jeng jokhon chini decision serongno phat chake na khangke ba chini decision serok jodi kisi jani bagoi rong ongi thangangke jeng life actually onek mane kosto mani mano ba jeng life onek survive khlai manota sobon bagoi jeng je kono decision serongno nanani sekang jeng wansogoi babioi nanani nango and oboni bisingo jeng chini life ni juttoni selai kotor decision jongkha bongkha kaijak mani decision serok emon ekta decision je mane jeng onek wansogoi babi or decision serok jeng nanani nangota jeng chini life jodi khoroksa rong partner jodi ongui thangkangke jeng life onek kosto mani mano sobon bagoi kaijak mani decision sai kotor decision serok jeng wansogoi babi nanani nango okay to puila hingke jeng chini life partner ni bisingo bini je rong rup ba bini naithok sitra ba bobsugrang income khlaiam tirok naiyaw actually bini bisingo tamo quality tong ba bini tamo hinjangnai bini gun tamo amtirok si jong actually nainani nango because jong jokhon chini life partner ni bisingo jong bini rong rup nai kaijak khangke naithok sitra rok nai kaijak khangke ba bini rang busuk tong kuriam tirok nai ne kaijak khangke actually chini obo kisi jani bagai jong nobo physical attraction chironai jong long term jong happy tongoi manglakta sobon bagai jong chini life partner ni bisingni tamo gun amtirok si jong nai ne kaijak nani nango okay to puila hangke to jong chini life partner ni bisingo mane amtui quality nainani nangnai je jong maybe bo tabo kono phano income khlaiya okay ba bini rang asukri but bini bisingo emon quality tongbo je bo nono future kono din phano mane janani nungnani bagai kono din phano obab khlaitoni galak ri kan chomnani bagai kono din phano obab khlaitoni galak mane bo amsuke hard working amsuke bini mentality strong amsuke hard working borokta mane bo hard work khlainai bo mane bo rang pucharok easily income khlainai amti hai borok robai jeng actually kaijang nango amti hai mindset borok robai jeng actually kaijang nani nango because rang pucharok no jeng jodi tabok maybe jeng tabok khoroksa ganang borok bai jeng kaijaki thangka okay but rang puja to tini tongo khana kari hai adi babo jodi orang puja no kaham ke tu duli thangnani ringya hangke maybe nini tabok rang puja tong phano olo kuri ongi thangnai somon bagai jeng actually khoroksa mentally strong borok ba khoroksa hard working borok bai jeng actually kaijang nani nango and second ongkha jeng amti hai borok bai jeng kaijang nani nangnai je borok buri rok no respect ranai jat mane baksa borok rok tong yadiba maybe bo nono kono nono hamjak phano mane oino buri rok no nukhangke hamia comment khlaio ba oino buri rok ni bomongoi onek kichu sao ba oino buri rok no disrespect khlai amti hai borok rok actually bo jodi oino buri rok no disrespect khlai ka means nono bo future disrespect khlai nai so jong amti hai borok rok besi kaijak nan nango je bo oino buri rok no bo respect ranai jat hamia comments khlai jat amti hai borok rok bai jeng kaijak nani nangnai bo jodi oino buri rok no respect rakhake nono bo definitely respect ranai future okay and taike sangke jeng chini life partner ni bisingo bane bini mental stability bumtui hai amti hai borok rok besi jeng kaijak nan nango because khoroksa borok ni jodi mental stability hamyangke bini bo life no tui nei bini clarity bu tonglak ba nije na tui nei bo clarity tonglak ta and bo jokhon nije na tui clarity tong mane kriyong khangke bini thani ba life no tui clarity kriyong khangke ta mongnai bo life mane kaham decision nai manglak ta right decision srok bo nai manglak bo ulta palta decision srok nai painai ba nini kokrok khnayong nai saijong samung tangnai bibino life chini married life bibino problems rok phainai sobon bagai jeng amti hai borok rok jeng kaijang nani nango mane mental stability kaham borok rok jeng kaijang nani nango ta and taikai sangke jong chini life partner ni bisingo bini personality bumtui hai amti rok nai bo jeng actually kaijang nani nango ba bini understanding bumtui hai life no tui nai nije no tui nai nono tui nai bini understanding ba bini family no tui nai bumtui hai understanding amti hai borok rok bai bo jeng kaijang nani nango ta to same babe chini buri rok ni bisingo bo borok ni tongmung jamung ba borok ni understanding life no tui nai understanding bumtui hai ba borok ni mane borok rok no bumtui ke respect ro amti hai borok rok bai jeng actually kaijak nani nango as a life partner chung choose khlainani nango ta to amti hai borok rok bai jeng kaijak khangkasi jeng life onek happy tongnai jeng borok rok ni je rup rong naithok sitra naiyawi
borokni gun rok no si nainani nangnai ba borokni je rang puisa rok naiyawi borokni bisingo tamo quality dong tamo gun rok dong amtui rok si जों actually nainani nango jini je married life no jodi successful khlainani hingke so amtui hai borok rok no जों bahai ke sinai aboni bagui जों borokni kok lam rok no borokni behavior rok no observe khlainani nangnai hingke जों definitely amtui hai life partner no जों jini life o rutugui mano.